Oke sobatku, kembali lagi bersama kami Dimas ya. Di kesempatan siang hari ini kita masih bersama channel Candi Shop. Kesempatan siang hari ini Dimas lagi di pinggir jalan ya, pinggir jalan raya Keramat ya. Ketemu Bapak Iwan ya, Bapak Iwan Garut. Kak Dimas informasikan ya di kesempatan siang hari ini, Mas Iwan Garut ini pertama kali ya ke Jakarta menguji nasib ya. Kak informasikan Kak Iwan ini pertama kali ke Jakarta menguji nasib. Dia sebagai sul sepatu ya, punya keahlian sul sepatu. Dengan kemampuannya, dengan pengalamannya yang dulu pernah berusaha di kampungnya, yaitu sebagai sul sepatu keliling. Dia mau dinasib ke Jakarta. Semoga perjuangan Mas Iwan ini selalu dapat keberkahan, kemudahan yang apa diharapkan. Bagi mereka semuanya, semoga ini perjalanan dari Mas Iwan Garut sebagai sul sepatu di ibu kota ini menjadi inspirasi buat kita. Yang penting positif. Apa yang punya kita alami, pengalaman dan kemampuan kita, selama itu positif, bermanfaat, gak apa-apa, pantang menyerah, terus berjuang demi kehidupan dan kehidupan keluarga. Bagi semuanya, semoga inspirasi ini dari Mas Iwan Garut bisa menjadi motivasi buat kita semuanya. Tentunya bagi semuanya, ikutin perjalanan kami. Tentunya masih bersama channel Candi Shop.